بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 17-гӀа йолу мажлис ю персой махка схьабаккхар дуьйцуш. ДӀаяхана йолу мажлисехь тӀаьххьара хьехийра вай Къадисият тӀамех кхозлагӀа йолу буьйса. Цу буьйсина ТӀулайхьат ибн Хувайлид дина долу такбир бахьанехь чучча даханчара ши эскар дӀасакъаьстира, амма цул тӀаьхьа жима хан ялале юха а ши эскар чучча дахар, тӀом марсабелира. Иштта и тӀом кхин гӀел ца луш, диъалгӀа долчу дийнан малх схьакхийтира. Бусулба наха саца ца соцуш тӀом бен цхьа де а, цхьа буьйса а даьллера. СаӀд ибн Аби Ваккъасан, радияллаху Ӏанху, гуш дара шиъ эскар гӀелделла, церан ницкъ дӀабаьлла, церан гӀора дӀадаьлла. Шиъ эскар и тӀом дӀабаларе сатуьйсуш гуш дара цунна. Амма бусулба нахе жимма собаре хилалаш, юха ма довлалаш аьлла хабар дахьийта уллехь висина цхьа а вацара цунна. Цу дийнахь массо а тӀемалоша тӀам юккъехь дакъа лаьцнера. ТӀом дукха марсабаларна ша верг тӀамехь дакъа лоцуш вара. Амма тӀеман майдан тӀехь волу Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамимин СаӀдан дагадеанарг дагадеара цунна. Ойла тӀекхиира цунна, цхьа жимма хан яьллачул тӀаьхьа эшам цхьаъ йолчу тобано боккхур буй хиира цунна. Цундела бусулба нахе элира цо: «إن الدبرة بعد ساعة لمن بدأ القوم». Жимма хан яьллачул тӀаьхьа дуьххьара юхавала дӀаволавеллачунна хир бу шуна эшам, дуьххьара малвала дӀаволавеллачунна хир бу шуна эшам, юха ма довлалаш. «إن تكونوا تألمون فإنهم يألمون كما تألمون وترجون من الله ما لا يرجون». Нагахь шу лазош далахь, уьш бу шуна шу санна лазош, амма цара са ца туьйсуш долчуьнга АллахӀера сатуьйсуш ду шу. «فاصبروا ساعة واحملوا», цхьа кӀеззиг йолу хан собаре хилалаш, тӀелаталаш царна, «فإن النصر مع الصبر», боккъалла а толам собарца бу шуна, «فآثروا الصبر على الجزع», гӀайгӀанел а собар хьалхадаккхалаш. Иштта кхин болуш болу бусулба нехан маттана говза болуш болу нах вистхилира, тӀеман юьхьиг и йолуш санна, бусулба нехан дегнаш айдеш, церан дог-ойла меттах йоккхуш, бусулба нах собаре хилийта, уьш юха ца бовлийта вистхилира уьш. Бусулба нах тӀаккха тӀамна кхин а карзахбевлира, персошна тӀелатарш чӀагӀдира цара. Цу дийнахь толам бусулба нехан агӀор тевжира. Болу тӀом а персой эскарш долчу агӀор дӀабоьдуш бара, Ӏатикъ олуш долу хи йисте дӀатаӀийнера бусулба наха персой эскарш. Цул тӀаьхьа КъаӀкъаӀан, радияллаху Ӏанху, юха а цхьа ойла дагадеара цунна, и тӀом сиха дӀаберзийтархьама, бусулба нах оцу баланех сиха кӀелхьара бахархьама. Шен хенахь Ал-Мусанна бну Хьарисан дагайеана йолу ойла яра КъаӀкъаӀан дагайеанарг. Персой эскар шина декъе декъа дагадеара цунна. Персой эскар шина декъе декъа а доькъуш, Рустуман тӀе а кхаьчча, Рустум вен дагадеара цунна. Рустум вийначул тӀаьхьа и тӀом дӀабоьрзур буй хаьара цунна. ТӀаккха КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, Тамим олуш долу шен тайпа тӀаьхьа а хӀоттийна, бусулба нехан тӀемалойх уггара а майранаш схьа а хаьржина, персой эскаршна юккъехь лаьтташ йолу тобанашна тӀелатар дира цо. Жим-жима воьдуш КъаӀкъаӀ персой эскаршна юкъа воьдуш вара. Цу хан чохь Бану КъахӀтӀан олуш долу тайпанаш а, Къайс олуш долу тайпий а, персой эскаран аьтту агӀор йолу тобанашний, аьрру агӀор йолу тобанашний тӀелатарш деш дара, тӀелатарш совдохуш дара, КъаӀкъаӀ юкъа вахча, цунна го цаьрга ца байта. Иштта КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, и тӀом дӀахьуш волуш, персой эскар юккъехула декъа гӀерташ къахьоьгуш волуш, Шамера догӀуш хилла долу бусулба нахана диссина долу гӀо схьакхечира. Дуьххьара КъаӀкъаӀ, радияллаху Ӏанху, 1000 тӀемалочун цийний схьакхаьчнера Шамера. Цул тӀаьхьа ХӀашим ибн Ӏутба схьакхаьчнера 700 тӀемалочун цийний. Цул тӀаьхьа Къайс ибн Макшухь кхаьчнера шеца йолуш йолу тобан цийний. Тахана хӀокху сохьтехь диссина долуш долу гӀо схьакхечира бусулба нахана. И тӀемалой бохуш лаьтташехь, тӀамна карзахбевлла болуш, дог-ойланаш лекха йолуш волу и тӀемалой бохуш лаьтташехь КъаӀкъаӀан тӀаьхьа а хӀиттина, персой эскаршна юккъе тӀелетира уьш. ТӀаккха персой эскарийн и юккъехь йолу тобанаш эша дӀаюьйлаелира уьш, бусулба наха хӀаллакъян йолийра и тобанаш. Иштта бусулба нах, персой эскар шин декъе декъа а доькъуш, Ӏатикъ олуш долу хин тӀе кхечира уьш. Рустуман ӀиндагӀ деш, персоша тоьхна хилла болу тховна тӀе кхечира уьш. Цу хан чохь чӀогӀа мох белира, малх бузехьара, малх балехьа хьоькхуш бара и мох. Цу баттахь оцу механ Ӏадат хилла малх балехьара, малх бузехьа хьокхуш. Амма АллахӀан пурбанца малх бузехьара, малх балехьа хьаькхира и мох. Рустуман тоьхна хилла болу тхов бух баьккхина дӀабаьхьира оцу махо. Персой бӀаьргаш чу гӀамарш хьоькхура оцу махо. Нийсса церан яьхьашна дуьхьал хьоькхуш бара иза. Иштта АллахӀа шегара гӀо дира бусулба нахана: «إن تنصروا الله ينصركم», нагахь аша АллахӀана гӀо дахь, АллахӀа гӀо дер ду шуна, «ويثبت أقدامكم», АллахӀа когаш чӀагӀдер ду шу. Амма Рустум вацара бусулба нахана цу меттехь карош, дӀалечкъинера Рустум, къайлаваьллера иза. Бусулба нах дехьа-сехьа и лохуш бара, амма кара вогӀуш вацара царна. Оцу меттехьа Мадаинера, дуккха а тӀаьхьа яам йолуш, хьаялийна дӀахӀиттийна бӀарзаш хилла цигахь. Ткъа оцу бӀарзаш гондахьа тӀемаш деш болуш бусулба нах персошций, Хилал ибн Ӏуллафа олуш волчун турра, персочун ластийча цунна тӀех иккхина, оцу бӀарза тӀехь дӀайихкина йолу хӀуманех кхетта цуьнан. Ткъа оцу бӀарза тӀера и гали вахьа доьжча, оцу тӀехьара хьала а иккхина цхьаъ дӀаведда. ЖовхӀаршца, дешешца, детешца кечдина духар долуш хилла и ведда воьдуш верг. Ткъа Хилал ибн Ӏуллафан дагадеана, Рустум хила тарло-кх иза аьлла. ТӀаьхьаваьлла цунна Хилал. Ткъа шена Хилал тӀаьхьаваьлча, юха а вирзина, цамза ластийна цо Хилалан тӀе. Хилалан когах кхетта и цамза. Шена кхетта болу цамза озийна хьа а баьккхина, кхидӀа тӀаьхьаваьлла иза оцу къонахчунна. Ваха а вахана, Ӏатикъ олуш долу хи чу кхоссавелла и къонах. Хилало тӀаьххье чу а иккхина, кога тӀера хьа а лаьцна, озийна хьалаваьккхина иза. Озийна хьала а ваьккхина, коьртах тур тоьхна, корта бекъна цо цуьнан. ТӀаккха хиъна Хилалан, радияллаху Ӏанху, ша вийнарг Рустум вуй. Цул тӀаьхьа Рустуман кечйина хилла йолу метте схьа а веана, оцу Рустум Ӏарш тӀе хьала а ваьлла, мохь бетта дӀаволавелла иза: «قد قتلت رستما ورب الكعبة». КаӀбат Делаца дуй ма бу ас, Рустум вен ма вийна ас. «إلي أيها المسلمون», хӀай бусулба нах, хьан тӀе гулло шена бохуш, мохь бетта волавелла иза. ТӀаккха персошна хиъна шайн куьйгалхо вийний, дог-ойла гӀелъелла церан. ТӀаман гӀелбелла уьш, бусулба нах персой эскаре аьрру агӀор йолу тобанаш юккъа а йоьхкина хӀаллакъеш хилла. Персой эскарра дадалуш ца хилла иза, цу меттера дада чӀогӀа хала хилла царна. Букъ тӀехьа Ӏатикъ олуш хи ду, дехьа-сехьа цхьацца Ӏаьмнаш ду, цундела бовдалуш ца хилла уьш. Джалинус, ХӀурмузан хилла шаьшшинга даккхалуш долу шайн эскар кӀелхьардаккха гӀерташ, юхабовла бохуша шайн эскарий мохь бетташ хилла и шиъ. Иштта шаьшшинга даккхалуш долу эскар кӀелхьара а даьккхина ведира и шиъ цу тӀамера. Ткъа оцу майданахь диссина долу персой эскар дукхахдерг бусулба наха хӀаллакдира. Бусулба нахех бевдда цхьаберш Ӏатикъ олуш долу хи чу кхиссабелира, нека деш, дехьа агӀор дехьабовла гӀерташ бара уьш. Цу дийнахь бусулба наха 30 000 персо вийра. Делкъа ламаз хан хилли, 16-гӀа ШаӀбан дийнахь, 15-гӀа хиджри шарахь дӀабирзира и тӀом. Персоша шайн ворташ бусулбанех тарраш кӀел йихкира, сийсазло, кхерам бижинера церан дегнаш чу. Цу дийнахь бусулба нахех цхьамма персочуьнга дӀа мохь тухий, хьан тӀе а кхойкхий, тур тухий воьра иза. Иштта бусулба наха ислам динца сий лехча, АллахӀа сий до церан. Нагахь бусулба динца а доцуш, кхечу некъашкахула уьш сий лаха гӀиртича, АллахӀа сийсазбо уьш. Цу тайпана долу сурт бусулбанех тарихехь карладаьлла, амма нийсса бӀостанехьа карладаьлла иза. Татараш Ӏаббасиюни пачхьалкхана тӀелеттачу хенахь, татарех цхьамма бусулба стаге дӀа мохь тухий, хьан тӀе а кхойкхий, цуьнгара тур хьа а оьций, татарех цхьамма воьра бусулба стаг. Бусулба стаг во еш цхьа а дуьхьало йоцуш, я шен дегӀ, шен са лардан бусулба стаг хьожуш воцуш, бусулба нах гӀелбелла йолу хан яра иза, бусулба нахана тӀе сийсазло еана йолу хан яра иза, бусулба нех эшаршций, ӀатӀаршций, дуьненан дахарций бен я бала боцуш йолу хан яра иза. Бусулба нах шайн дин гена бевлла, АллахӀан муьтӀахь хилар цара дитина, Ӏесаллашкахь уьш совбевлла, джихӀад цара дитина йолу хан яра иза. Иштта АллахӀа цу заман чохь бусулба нах сийсазбинера, Юха цул тӀаьхьа «Ва исламах» аьлла мохь тухуш волчун керах АллахӀа юха а сий дира бусалбанех, «Маржа ислам яӀ» аьлла мохь тухуш верг веача, АллахӀа юха а толам белира бусалба нахана. Иштта тарихехь дуккха а масалш ду, дуккха а хьехамаш бу, тарихехь лелла долу и суьрташ гуттара а карладовлуш ду уьш, хийцалуш дац уьш. АллахӀа боху Къуръан чохь: «فلن تجد لسنة الله تبديلا». Хьуна карор ма дац АллахӀан суннат хийцалуш, «ولن تجد لسنة الله تحويلا». Хьуна карор ма дац АллахӀан суннат дӀахьуьйсуш. Тарих Ӏилманчаша дийцина, цу дийнахь, Къадисият дийнахь, 15-ра валаза волу кӀанта а цхьаьна персой байара, дукха чӀогӀа и персой атта хетта, дукха чӀогӀа оцу персой дегнаш чу кхерам бижарна, кегий бераша а цхьаьна бусалба нахех долу персой байара. Цу дийнахь гина ан-Нухаъ олуш долу тайпанех цхьа жимтаг. 60 персо хьалха а ваьккхина, царех йисархой бина вогӀуш, персой я лекха куьйгаш айдина а болуш. Иштта Къадисия майда персой тӀемалойх дӀацӀанъелира иза, бусалбанех эскар бай цу майданахь диссина дацара. Бусалба нах шайн шахӀидаш багарбича, 8500 шахӀид карийра царна. Оцу диъ дийнахьа тӀом беш кхин шахӀидаш ца хиллера бусалбанех. АллахӀан дош бакъ хилира цу шахӀидийн хьокъехь: «ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون». Хьуна моттаний ма мотталахь, АллахӀан новкъахь байинарш белла бу ма мотталахь хьуна, бакъ долуш дийна бу хьуна уьш шайн Дела волччехьа, рицкъ дууш бу хьуна уьш, «فرحين بما آتاهم الله من فضله». АллахӀа шен комаьршаллех шайна деллачунна гӀадбахана а бу хьуна уьш. Амма Къадисият дийнахь, оцу диълогӀучу дийнахьа бусалба нахеха чӀогӀа кӀезиг шахӀидаш хилира. ШахӀидаш кӀезиг болуш АллахӀа толам белира царна цу дийнахь. ТӀом ма цу дийнахь чӀогӀа къиза хилшехьа, буьрса хилшехьа, шахӀидаш цу дийнахь кӀезиг хиллера бусалбанех. Персойх оцу диъ дийнахьа байинарша 40 000 тӀемало вара. Цу дийнахь Дирар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, персой уггара а йоккха байракх охьатуьйхира цо. Тарихехь уггара а йоккха, уггара а гӀараяьлла байракх лоруш хилла иза. И де тӀекхаччалца цӀаллиг цӀа охьайоьжна а ца хилла и байракх. Дирар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, охьатуьйхира и байракх. Иштта бусалба нах цу толамех самукъадаьлла хьийзаш болуш, Зайд ибн Сухьан бохуш верг тӀевеара царна, радияллаху Ӏанху, даьккхина куьг долуш, охьаоьхуш цӀий долуш, и гама гина бусалба нах, цуьнан цӀий дӀасацо, цуьнан гӀуллакхе хьовса тӀебеттабелира цунна. ТӀаккха эццахь элира цо бусалба нахе. ГӀадвахана вуьйлуш вара иза. Бусалба нахе элира цо: «ДагадогӀий шуна цхьана дийнахь, пайхамарций вай гӀазотехь долуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀавижина цхьа жима наб бина, самаваьллачул тӀаьхьа элира цо: زيد وما زيد. Зайд, мила ву ткъа Зайд? يده تسبقه إلى الجنة. Цуьнан куьг цул хьалха ялсамане гӀор ма ду». Пайхамар и дешнаш олуш дагадогӀий шуна? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дешнаш олучу хенахьа, пайхамар асхьабашна цо вуьйцург муьлха Зайд ву хууш ца хилла, амма тахана Зайди даьккхина куьг гича, тӀаьхьакхиъна уьш, цо вийцинарг Зайд ибн Сухьан вуй. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, эццахь вийцинарг ша вуй хиъначул тӀаьхьа, шен даьккхина долу куьг гуш ца хилла цунна, амма пайхамар баьккхина болу кхаъ хилла цунна гуш берг, цундела самукъадаьлла хилла иза. Цул тӀаьхьа Зайд ибн Сухьан, радияллаху Ӏанху, МавкъиӀатул-Джамал олуш болу тӀамехь дӀакхелхина иза, оцу шен цхьана куьйгаций. Цул тӀаьхьа и къиза болуш болу тӀом дӀабирзинчул тӀаьхьа СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, Халид ибн ал-Валид ма-дарра, Ал-Мусанна ибн Хьарисатас ма-дарра, бевдда болуш болу мостагӀашна тӀаьхьа тобанаш яхийтира цо, бевддарш хӀаллакбан, уьш кӀелхьара ца бовлийта. Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр, цуьнан ваша Ӏасим ибн Ӏамр вахийтира цо ХӀурмузанан тӀаьхьа. Шурахьбил ибн ас-Симт вахийтира цо къилбаседа агӀор хьалъяхана йолу тобанна тӀаьхьа. И шиъ бусалбанех тоба бевддачарех цхьайолуш йолу тобанашна тӀе а кхиъна, и тобанаш хӀаллакйина, сихха юхабаьхкира уьш. Цул тӀаьхьа СаӀду, радияллаху Ӏанху, Шурахьбил вахийтинчу агӀорра КъаӀкъаӀ, Ӏасим дӀавахийтира цо, и шиъ вахана хилла йолу агӀорра Шурахьбил дӀавахийтира цо. Бусалба наха дикачу хӀуманна тӀехь къийсабаларехь совбахархьама, и бевдда болу персой бусалба нахе мелла а сиха хӀаллакбайтархьама. Цул тӀаьхьа СаӀду, радияллаху Ӏанху, Захрат ибн ал-Хьувийя вахийтира Джалинус олуш волчунна тӀаьхьа. Джалинус олуш верг цу хан чохьа Ал-Хьадуд олуш долу хилла а дехьаваьлла хилла и шен эскарций. Цу хилла а дехьа а ваьлла, ша дехьаваьлла болу некъ а доккху харш даьккхина, бохийна цо бусулба нах сехьа ца бовлийта. ТӀаккха Захро цу метте тӀе ма кхаьччехьа, шен говрций кхоссавелла, оцу харшалла а дехьаваьлла иза. Иштта 300 бусулбанех тӀемало Захратан тӀаьхье кхоссавелла, шен говрашций дехьабевлла. Биснарша оцу харш тӀехула кхийса ца белла уьш. Оцу Хьадуд олуш долу хин лакхахь долу тӀай тӀехула сехьабевлла биснарш. Иштта Джалинус шеца долуш долу эскарций Наджф олуш йолу меттиган гена воцчу сецца хилла и садоӀуш. Цу хан чохьа Захро тӀекхаьчча цунна шен тобанций, эццахь тӀом бина, цуьнан тоба хӀаллакйина бусулба нах. Захрата Джалинус вийна цигахь. Амма Захратан ша вийнарг Джалинус вуй хууш ца хилла цунна. Цунна тӀера барзакъ хьа а даьккхина, цунна тӀера турс, цуьнан герз хьа а эцна, шена тӀедоьхна цо. Ткъа иштта и толам бохьуш, Захра, радияллаху Ӏанху, Къадисияте юхане хьавеача, бусулбанех керахь болу персошна девзина Джалунисий духар, тӀаккха хиъна Захратан ша вийнарг Джалинус вуй. СаӀдо хаьттина Захрате, и вуьш цхьаммо гӀо дирий хьуна аьлла. Захрато аьлла, дира шена аьлла. СаӀдо хьан дира хьуна гӀо аьлла хаьттина. Захрато аьлла, АллахӀа дира шена аьлла. ТӀаккха СаӀд, радияллаху Ӏанху, вист ца хуьлуш жима Ӏа а Ӏийна, цул тӀаьхьа аьлла цо, чӀогӀа дукха ю хьуна тӀаьхьаерг. ЖовхӀаршций кечйина, хазйина, деза духар хилла иза. Цундела цхьана стагана чӀогӀа дукха ю хьуна тӀаьхьаерг аьлла, цхьа йолуш йолу хӀума цуьнгара хьаэцна, Ӏумар ибн ал-ХаттӀаб волчу дӀаяхьийтина СаӀдо, радияллаху Ӏанху. Ткъа Ӏумар кехат юхадаийтина, цо дӀаяхьийтина йолу хӀуманаш юхаяийтина. Ай хьаяьккхинарг Захратан юханехьа дӀа а ло, цунна хилла йолу вас санна 500 дирхӀам бусулбанеха Байтул-Мал чуьра совгӀатана а ло цунна аьлла. Иштта Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Захрато хьаяьккхина йолу хӀума шайга цунна Ӏадитина цо. Цул сова СаӀдо шегара цхьа ерг хьаяккхарна шена хилла йолу вас бахьанехьа, цуьнан дагана там беш, цуьнан вас дӀайоккхуш, 500 дирхӀам далийтина цо. Иштта Ӏузайб ал-ХӀиджанат олуш йолу меттехь хилла болу бусулбанеха зударий Къадисия олуш йолу метте схьабаьхкина, бусулбанеха лазийначарна дарба дан хӀиттина уьш. Бусулбанеха лазийначеран гӀуллакхе хьовса хӀиттина уьш. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, хьакхайкхина ХӀилал ибн Ӏуллафа. Рустум ахь мичахь вийна гайта шена аьлла цо. ТӀаккха ХӀилало цуьнций дӀа а вахана, Рустум ша мичахь вийна дӀагайтина цо, Рустум дакъа дӀагайтина цо цунна. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, оцу Рустуман тӀехь хилла долу духар ХӀилалан Ӏаддитина цо. ХӀилало 70 эзар дирхӀамах дӀадоьхкина и духар. Иштта и деха де дӀадаьллачул тӀаьхьа, шен массо а сингаттамашца а, хазахетаршца а, массо а халонца а и де дӀадирзинчул тӀаьхьа пхьуьйра ламазан хан тӀекхаьчча бусулба нахана. Ткъа бусулба нах пхьуьйра ламазан кечам бан хӀиттича, хиъна царна шайн азан деш верг дӀакхелхиний. ТӀаккха бусулба наха азан къевсина, лата герга бахана вовше. ХӀинца дукха хан йоццуш, буьрсачу тӀамера шаьш арабевлла боллушехьа, азан къевсина, лата герга бахана уьш. Цу азан мах, цу азан дозалла, цу азан ял шайна йовза дера, чӀогӀа къевсина цара и азан. ТӀаккха СаӀдо, радияллаху Ӏанху, кхаж тесна царна юккъехь. Кхаж баьллачо азан дина, бусулба наха иштта пхьуьйра ламаз дина. Цул тӀаьхьа 17-гӀа ШаӀбан дийнахьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, Ӏумаре кехат яздина кхаъ боккхуш, толамца кхаъ боккхуш кехат яздина цо: إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونثني عليه الخير كله، أما بعد. Боккъалла а болу хастам АллахӀан бу-кх. АллахӀан хастам бо вай, Цуьнгара гӀо а лоху вай, Цуьнгара гечдар доьху вай, массо а диканца АллахӀ хаста а во вай. Цул тӀаьхьа: فإن الله نصرنا على أهل فارس, боккъалла а АллахӀа персойн охӀлан тӀехь толам белла-кх тхуна. ومنحهم سنن من كان قبلهم من أهل دينهم بعد قتال طويل وزلزال شديد. ЧӀогӀа эгийначул тӀаьхьа, беха тӀом хиллачул тӀаьхьа АллахӀа шайн динан охӀланех болу, шайл хьалха хиллачарна тӀекхаччалга тӀекхачийтина оцу персойн охӀланна. وقد لقوا المسلمين بعدة لم ير الراؤون مثل زهائها، فلم ينفعهم الله بذلك. бусулба нахана чӀогӀа кечамца дуьхьал баьхкинера уьш. Цхьанна а цу тайпа барамехь кечам гина а боцуш болу кечам цийний бусулба нахана дуьхьал баьхкинера уьш, амма АллахӀа цу кечамах пайда ца бира царна. بل سلبهموه ونقله عنهم إلى المسلمين. Амма АллахӀа цаьргара и кечам схьабаьккхина бусулба нахана схьабелира. وقد اتبعهم المسلمون على الأنهار. Цул тӀаьхьа и персой эшначул тӀаьхьа бусулба нах тӀаьхьалийлира царна уьш лохуш, татолаш йистехула, وعلى طفوف الآجام, гӀепаш йистехула, гӀаланаш йистехула, وفي الفجام, шуьйра некъаш тӀехь бусулба нах лийхира уьш. وأصيب من المسلمين سعد بن عبيد القارئ. Бусулба нахех дӀакхелхина СаӀд ибн Ӏубайд ал-Къариъ, وفلان хьенех, وفلان минех, ورجال من المسلمين لا نعرفهم. Иштта бусулба нахех дуккха а къонахий тхуна ца бевзаш болу. СаӀд ибн Ӏубайд, радияллаху Ӏанху, пайхамар асхьабех ву иза. Пайхамар цийний массо а гӀазоташкахь дакъа лаьцна а ву иза, Бадр тӀера Табук тӀе кхаччалц, пайхамар дӀаваллалц, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. СаӀд ибн Ӏубайд ал-Къариъ аьлла олуш хилла цунех, хӀунда аьлча пайхамар дийна а волуша бусулбанеха имам и хилла дера. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинатехь бусулбанех имам хилла ламаз дойтуш. СаӀд ибн Ӏубайд Кхуба олуш долу маьждигехь бусулбанех имам хилла иза. ДӀаяхана йолу мажлисашкахь СаӀд ибн Ӏубайд хьехийра вай. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, бусулба нахе кхайкхам беш гӀаьттинчу хенахь, персой махка джихаде арадовла бохуш, кхаа дийнахь цо кхайкхам бечу хенахь цхьаммо жоп ца деллера цунна. Кхаа дийнахь цо кхайкхам бинчул тӀаьхьа дуьххьара цунна жоп делларг вара Абу Ӏубайд ибн МасӀуд ас-Сакъафи. Цул тӀаьхьа цунна жоп делларг вара СаӀд ибн Ӏубайд, кхоллагӀа жоп делларг вара Сулайт ибн Къайс. Сулайт ибн Къайсе Абу Ӏубайде тӀайна тӀамехь дӀакхелхинера, вай хьалха хьаха ма-дарра. Тахана Къадисия тӀамехьа СаӀд ибн Ӏубайд ал-Къариъ дӀакхелхина, радияллаху Ӏанху. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, кхаъ боккхуш ша яздина долу кехат СаӀд ибн Ӏумайла бохучуьнга дӀадахьийтина цо, Мадинате. Ӏумаре и кехат дӀало аьлла, амар дина цо. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, хӀора Ӏуьйранна Мадинат йисте араволий, кхаъ бохьуш стаг ца вогӀу те бохуша, и кхаъ бохьуш вогӀуш верг ларвеш вара иза. Ӏуьйранна араволий, делкъалц Ӏа а Ӏайя, Мадинате юхавоьдура иза. Шена вогӀуш стаг мел го, Иракера вогӀий хьо олий хоттара цо, амма Иракера вогӀуша цхьа а тӀе нислуш вацара цунна. Иштта СаӀд ибн Ӏумайла Мадинат йисте кхаьчча, Ӏумар дуьхьал кхийтира цунна. Иракера вогӀий хьо аьлла хаьттира цо. ВогӀу ша Иракера, элира цо. ТӀаккха Ӏумар хаьттира, бусулба наха хӀун дина аьлла. СаӀдо элира, бусулба нахана АллахӀа толам белла аьлла. ТӀаккха Ӏумаран чӀогӀа кхаъ хилира цунех. Кхин а хаттарш лора Ӏумар СаӀдега, амма СаӀда сихвелла Мадинат чу воьдуш вара. Ӏумар ца вевзара цунна, Ӏумар гина вацара цунна хӀинццалц. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнан эмкал улле а хӀоьттина, цуьнга хаттарш луш вара. Амма СаӀда кхоччуш цунна жоп ца луш, шен эмкал сихйина, Мадинате хьадвоьдуш вара. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, цуьнан эмкал улле а хӀоьттина, ведда воьдуш вара цунна тӀаьхье. Иштта Мадинат чу кхечира и шиъ. Мадинат чу ма кхаьччехьа, нах дуьхьал кхечу наха элира: «Ассаламу Ӏалайкум, я амирал муъминин!» ТӀаккха эццахьа и Ӏумар вуй хиъна, СаӀда шен эмкал тӀера охьакхоссавелира. Элира цо Ӏумарига: «Ала хӀунда ца олара ахь хьо Ӏумар вуй?» аьлла. Ӏумаро, радияллаху Ӏанху, бехке дац хьуна, элира, коьртаниг бусулба нахера ахь беана болу кхаъ бу вайна аьлла. ТӀаккха Ӏумар, радияллаху Ӏанху, СаӀдигара кехат хьаэцна минбар тӀе хьалавелира. Нахха тӀегулбала буьйлабелира цу кехате ладогӀа. Ӏумар, радияллаху Ӏанху, синтеме бира уьш бусулба нахана, АллахӀа толам беллий хаийтина. Персой АллахӀа хӀаллакбиний, персой байракх бусулба наха охьатоьхний хаийтина синтеме бира цо уьш. Цул тӀаьхьа Ӏумар, радияллаху Ӏанху, дӀакхелхина болу бусулба нах хьахбира. СаӀд ибн Ӏубайд ал-Къариъ дӀакхелхиний хиъча, Ӏумар чӀогӀа вилхира. Элира цо: «والله لقد كاد قتل سعد بن عبيد ينغص علي هذا الفتح». ВаллахӀи, хӀара толам къахь бечара ма бели шена СаӀд ибн Ӏубайд дӀакхалхаро. СаӀд ибн Ӏубайд дӀакхелхина чӀогӀа асар хилла Ӏумаран, чӀогӀа гӀайгӀане вахана иза. Цул тӀаьхьа СаӀд, радияллаху Ӏанху, шен кехат тӀехьа дӀакхелхина болу кхин болу къонахий цӀераш яха волавелла иза: Ӏабдуллахь ибн Умми Мактум, юха Ханса бераш, иштта кхин болуш болу къонахий цӀераш яьхна цо. Цул тӀаьхьа аьлла цо шен кехат тӀехь: ورجال من المسلمين لا نعلمهم. Иштта тхуна ца бевзаш дуккха а къонахий бу дӀакхелхина бусалба нахех. الله بهم عالم, амма АллахӀана бевзаш бу-кх уьш. Иштта СаӀдо боху шен кехат тӀехь, шен тӀемалойх лаьцна, шен эскарах лаьцна боху цо: وكانوا يدوون بالقرآن كدوي النحل إذا جن عليهم الليل. Буьйса шайна тӀееача, накхара мужаш санна гӀовгӀа еш бара уьш, Къуръан доьшуш. وهم أساد الناس. Нехан лоьмаш ма ду уьш, لا تشبههم الأسود, лоьмаш царех тера а ма дац. Иштта хилла бусалба нехан эскаран сифаташ Къадисия тӀамехь, буьйса тӀееача АллахӀан Ӏибадат деш, Къуръан доьшуш, дийнахь мостагӀчун цӀийний тӀом беш. Бусалба нехан толам мел баьккхина долу эскар иштта хилла ХьиттӀин гӀазотехь. Салахьуддин ал-Айюби, рахьимахуллахӀ, ара а волий шен эскар юккъехула волалуш хилла иза. Цхьана палаткан чохь доьшуш шена Къуръан хезча, синтеме хуьлий дӀавоьдуш хилла иза. Амма чохь доьшуш Къуръан цхьана палатки чохь шена ца хезча, эшам кхузара богӀу олий, уьш сама а бохий, дӀавоьдуш хилла иза цаьрга Ӏибадат дайта сама а бохий. Цул тӀаьхьа боху СаӀдо, радияллаху Ӏанху: ولم يفضل من مضى منهم من بقي إلا بفضل الشهادة. Царех дӀабаханарш буха биссинчарел гӀоле ма бацара, шаьш даьккхина долу шахӀадатций бен, боху СаӀдо, радияллаху Ӏанху. Цул тӀаьхьа СаӀда хӀонсаш дӀаекъа волавелла иза. Цу тӀамехьа говрахь волу тӀемалочун 6000 дирхӀам кхаьчна. Цу заман чохь инзаре дукха бахам хилла и 6000 дирхӀам. Амма гӀаш волчунна 2000 дирхӀам кхаьчна. Говрахь волчо гӀаш волчул а кхузза сов оьцуш ду. Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, массанна а и хӀонсаш дӀаекъа ша ваьллачул тӀаьхьа къа чӀогӀа хьегначарна, наггахь йолу майралла гайтинчарна кхин а сов даьккхина цо, совнах шегара совгӀаташ дина цо. Кхин болуш болу бусалба наха майралла гайтар тӀехь сутара беш, тӀамехь чӀогӀа къахьега церан дог даийта, шегара совгӀаташ дина цо. Цо совгӀаташ динчарех хилла ТӀулайхьат ибн Хувайлид ал-Асади, Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамр ат-Тамими, Ӏасим ибн Ӏамр ат-Тамими, Ар-Рубайл ибн Ӏамр, иштта кхин болуш болу къонахий хилла. ТӀаккха СаӀду, радияллаху Ӏанху, и болх бича тӀевеана цунна Ӏамр ибн МаӀд Якриб а, Бишр ибн Аби РухӀм тӀевеана цунна. СаӀдига шаьш шинна а ло совнах аьлла цаьршимма. ТӀаккха СаӀду, радияллаху Ӏанху, Ӏумаре кехат дахьийтина. ХӀоранна а хьакъ дерг дӀаделла ша. Цул сов къа чӀогӀа хьегначарна совнах делла ша. Кхин а диссина шорта даьхни ду, хӀун де ша цунна аьлла. ТӀаккха Ӏумара, радияллаху Ӏанху, Къуръан дагахь хууш болчарна дӀасадекъа иза аьлла. Иштта Ӏумара Къуръан хууш берш, Ӏилманца юкъаметтиг йолуш болу нах, Ӏилма девзаш болу нах кхечарел а хьалха баьхна цо. ТӀаккха СаӀду, радияллаху Ӏанху, Къуръан хууш болчарна дӀасадекъа. Ӏамр ибн МаӀд Якрибний, Бишр ибн Аби РухӀманий хӀума ца кхаьчна, хӀунда аьлча Къуръан хууш ца хилла цаьршинна. Ӏамр ибн МаӀд Якриб хьавеана, Бишр ибн Аби РухӀм хьавеана, шаьш шинна а ло аьлла. ТӀаккха Къуръан мел хаьа шуьшинна аьлла хаьттина СаӀдо. Ӏамр ибн МаӀд Якрибо аьлла, ша ийман диллинчу дийнахь джихӀадехь ву, Къуръан Ӏамо ца кхиъна ша аьлла. СаӀдо цуьнан бехказло къобал ца йина, ца делла цо цунна. Бишр ибн Аби РухӀмо аьлла, Къуръан мел хаьа хьуна аьлча, Бисмиллахир-Рахманир-Рахим хаьа шена аьлла. Бисмиллахир-Рахманир-Рахим терзан тӀехь деза далахь а, сийлахь далахь а, амма СаӀдан лууш дерг и ца хилла. СаӀдо дуьйцуш дерг Къуръан чуьра сураташ, жузнаш мел хаьа хьуна бохуш хоьттуш хилла цуьнга. Цуьнгара бехказло а къобал ца йина СаӀдо. ТӀаккха оьгӀаз вахана и шиъ, вас хилла цаьршинна. СаӀдана Ӏоттар еш байташ аьлла цаьршимма. Бишр ибн Аби РухӀм бохуш волчо аьлла: «وسعد أمير شره دون خيره، طويل الشذى كأبي الزناد قصير». СаӀд амир ву, шен диканел а шен вон лахара долуш, зе алсам долуш, Абу Зинад санна лоха а волуш. «تذكر هداك الله وقع سيوفنا بباب قديس والمكر عسير». АллахӀа хьо нисвариг, тхан таррийн гӀовгӀанаш дагаяийта ахь, Къудайс неӀара хьалха, мостагӀчун мекарло чӀогӀа а йолуш. «عشية ود القوم لو أن بعضهم يعار جناحي طائر فيطير». МостагӀашна лиъна йолчу суьйранна шайх цхьаболчарна олхазарера тӀаьмнаш а дехна, тӀема бевлла дӀабаха. Оха шайна тӀех сов ницкъ барна, олхазарера тӀаьмнаш а дехна, тӀема бевлла дӀабаха лиънера цу суьйранна мостагӀашна, боху цо. إذا ما فرغنا من قراع كتيبة دلفنا لأخرى كالجبال تسير. Цхьана тобанций тӀом бина тхо девлча, лаьмнаш санна лелаш йолу кхечу тобанна тӀелетара тхо. وعند أمير المؤمنين نوافل وعند المثنى فضة وحرير. Муъминнех амиро луш совнах совгӀаташ ду, хьо хьакъ волчул а совнах луш даьхнаш ду. وعند المثنى فضة وحرير. Мусаннас луш дети а дара, дари а дара боху цара. Амирул муъминин волу Ӏумара, радияллаху Ӏанху, совнах хӀума ло, Мусаннас а ша волчу хенахьа совнах дети лора, дареш лора, амма хьо пис ву, ахь хӀумма а ца ло боху цо СаӀде. Иштта Ӏамр ибн МаӀдиякриб бохучо аьлла: إذا قتلنا ولا يبكي لنا أحد قالت قريش ألا تلك المقادير. Тхо дайъача, тхуна воьлхуш цхьа а вац. Къурайшо лелларг Делан кхел ю олий дӀадерзадо. نعطى السوية من طعن له نفذ. ДегӀах чекхйолуш Ӏуттуш ерг массарна а цхьатера кхочуш ю тхуна. ولا سوية إذ تعطى الدنانير. Амма динараш доькъучохьа нийсо яц хуьлуш. ТӀом бечу хенахь массарна а цхьатера хало ю тхуна хуьлуш. Амма толам а хилла, цул тӀаьхьа даьхнаш доькъучу хенахьа нийсо яц хуьлуш, аьлла цо. Иштта аз дина цаьршимма. Иштта СаӀдан, радияллаху Ӏанху, Ӏоттар йина цаьршимма, амма СаӀд оьгӀаз ца вахана цаьршинна. СаӀдо чу а ца воьллина и шиъ, я таӀзар ца дина цаьршинна, я Ӏовдал ву бохуш нахана хьалха кхийкха а ца вина цо и шиъ. Амма СаӀдо хӀун дина? Цаьршинна аз дӀа а яздина, цаьршимма аьлла хилла йолу байташ дӀа а яздина, цаьршинна хилла йолу вас дӀа а яздина, Ӏумар ибн ал-Хаттаб волчу, радияллаху Ӏанху, кехат дахьийтина цо. ТӀаккха Ӏумара жоп даийтина, цаьршимма къахьегарна ло цаьршинна аьлла. Цул тӀаьхьа СаӀдо, радияллаху Ӏанху, шен кехат хьа ма кхаьччехьа, шиъ хьа а кхайкхина, нахана санна, цаьршимма къахьегарна совнаха хӀонаш елла цаьршинна. СаӀдан, радияллаху Ӏанху, цаьршимма шена Ӏоттар йина хала ца хетта цунна, новкъа ца деана цунна, хӀунда аьлча СаӀда сий долуш къонах ша волу дера. Цаьршимма дина долу къамелан тӀе ца тасавелла иза, хӀунда аьлча ша кхетам болуш хила ма веза муъмин стаг ша волу дера. ДӀа мел олуш долу дешан тӀекхийзалур вац хьуна сийсаз волу таг бай, шен ницкъаца нах буйна боьхкина Ӏаш волу, шена Ӏоттар яр и санна волчо къобал ца до, хӀунда аьлча цунна хаьа дера ша сийсаз вуй, шена гондахьа болчарна а ша сийсаз вуй хаьа шена, хаьа дера. Цхьамма шена Ӏоттар йича, цу Ӏоттаро цунна дагайоуьйту цуьнан сийсазалла, тӀаккха карзах вуйла иза. Сийсаз волчу таган гондахьа болуш болу нахана а хаьа и сийсаз вуй, амма къаьсттина шайна цуьнгара болуш болу пайдан тӀаьхьахӀиттина хуьлу уьш. Цуьнгара болуш болу пайда дӀахаьддачул тӀаьхьа царна и оьшур вац хьуна, узуш болу етта санна ву иза царна гергахь, шурлуш мел бу и етта, лелор бу цара ларбеш, нахе чийха а ца бойтуш, нахе вон дош а ца олуьйтуш, амма цу етта шур дӀахаьддачул тӀаьхьа борах болчу мехах бухкур бу цара и етта. Иштта ду церан масал. Амма СаӀд, радияллаху Ӏанху, сий долуш къонах ву иза, шен сий дуй хууш, иштта нахана шен сий дуй хаьий хууш. Цундела шена йина йолу Ӏоттар мах хеташ вац иза. Муххане а и Ӏоттар харц хилча, цара бохуш дерг шегахьа ца хилча, бала дӀабац цуьнан цу Ӏоттарций. Амма вахьа а хиъна, ша дӀаяздина цо муъминнех амире. Наха шен хьокъехь дуьйцуш долу къамел ша дӀаяздина цо. Наха шена деш долу аз ша дӀаяздина цо. Наха хӀара боху хӀун дича бакъахьа ду ша аьлла. ТӀаккха Ӏумара, радияллаху Ӏанху, жоп шега яздича, цо ма-аллара чекхваьлла иза. Иштта вовшийн лерам болуш, ларам болуш, юккъехь чӀогӀа Делан дуьхьа кхоллабелла болу безам болуш хилла бусалбанех эскар. Къадисият тӀамехь дуккха а пайданаш бу вайн, дуккха а масалш ду вайн. Уггара а доккха масал, уггара а боккха пайда Къадисия тӀамехьа толам ши бахьана гучудолу вайн. Уггар хьалхара долу бахьана АллахӀаца долу ийман чӀогӀа хилар, шолгӀа долу бахьана дуьненан долу бахьанаш леладар. АллахӀаца ийман чӀогӀа хилар, АллахӀаца юкъаметтиг чӀогӀа хилар а, дуьненан бахьанаш лело ма-деза леладар а, Уьш ша уггара а даккхийчу толам бахьанех ду. Толам баккха лууш долу эскаро тӀе тидам бахийта безаш а, лело дезаш бахьанаш ду уьш. Къадисия тӀамехь вайна го гӀийлачу тобано ницкъ болуш йолу тоба эшош. Къадисия тӀамехь вайна го кӀезиг йолуш йолу тобано йоккха тоба хӀаллакъеш. Дуьненан ойланашца хьо хьаьжча, дуьненан кхетамашца хьо хьаьжча, кхетамца, хьекъалца догӀуш хӀума дац иза. Амма АллахӀца ийман чӀогӀа хилар бахьаний, дуьненан бахьанаш ахь лелийча, АллахӀа кхочушдеш суннат ду иза. Бусулбанех эскар Мадинатера арадаьллачу дуьйна дӀа бусулбанех эскаро мел баьккхина болу ког, бусулбанех эскаро мел аьлла долу дош а, АллахӀаца йолу юкъаметтиг чӀагӀъеш, АллахӀаца йолу юкъаметтиг ларъеш го вайна. Ӏумар ибн ал-Хаттаб, радияллаху Ӏанху, СаӀде дина долу весетехь Ӏумаро хьахийнера, бусулбанех эскарна церан къинош церан мостагӀчул а чӀогӀа кхераме ду хьуна, къинойх ларлолахь мостагӀчул а чӀогӀа аьлла. Нагахь бусулбанех эскар къиношкахь шайн мостагӀчух тера дӀатарлахь, мостагӀчо толам боккхур бу хьуна, хӀунда аьлча кечам церан гуттар а чӀогӀа болу дера, дукхаллехь уьш гуттар а алсам болу дера. Иштта СаӀд ибн Аби Ваккъас, радияллаху Ӏанху, шен эскарна ша хьехар дечу хенахь аьллера цо: «آثروا أمر الآخرة على أمر الدنيا», эхарт болх дуьненан белхал хьалхабаккхалаш, «ولا تؤثروا الدنيا على الآخرة فتسلبوهما». Дуьне эхартал а хьалха ма даккхалаш, АллахӀа эхарт а, дуьне а дӀадоккхур ду шуьгара. Нагахь аша эхарт болх дуьненан белхал хьалхабаккхахь, АллахӀа эхарт лур ду шуна, дуьне лур ду шуна. Амма аша дуьне хьалхадаккхахь, АллахӀа дуьне эхарт доцуш дуьтур ду шу, аьллера цо. Иштта го вайна, бусулбанех массо а амираш, бусулбанех массо а геланчаш, бусулбанеха мостагӀашца къамел мел дина волу таг а АллахӀаца йолу юкъаметтиг ларъеш, АллахӀаца йолу юкъаметтиг хьалха йоккхуш го вайна. Бусулбанех дӀа мел бахана болу геланчаш, мостагӀа ислам дине кхойкхуш, ислам дин аша тӀелацар, аша луш йолу джизйател а, шу махкел а, шу даьхнел а дукха деза тхуна олуш вара. АллахӀаца йолу юкъаметтиг ларъеш, чӀагӀъеш бара уьш. Цул сов бусулба нахах уггар а лахара волуш волу тӀемало цхьаьна вара АллахӀаца йолу юкъаметтиг евзаш, АллахӀаца йолу юкъаметтиг чӀагӀъян езий хууш. Рустум хьалаьцна хилла волу бусулба таг. Рустумо хӀунда даьхкина шу тхан махка аьлла хаьттинчу хенахь, АллахӀа йина йолу чӀагӀо лохуш даьхкина тхо, аьллера цо. ТӀаккха Рустумо цу чӀагӀоний шаьш кхачале, шаьш оха дайахь, хӀун хир ду шуна аьлча, аьллера цо, нагахь хӀокху новкъахь тхо дӀакхалхахь, АллахӀа ялсамани хир ю аьлла чӀагӀо йина тхуна, тхох бух биссинчарна шуна тӀехь толам хир бу аьлла чӀагӀо йина, аьллера цо. Иштта аьллера цо Рустуме: хьо адамашца тӀом беш вац хьуна, амма АллахӀ кхелан дуьхьал лаьтташ ву хьуна хьо, аьллера цо. Иштта шен дешнаш бахьанехьа Рустума вен вийра иза. СаӀдо, радияллаху Ӏанху, Къадисия тӀом дӀаболабалале Анфал сурат дешийтинера эскар юккъехь, церан дегнашна там беш, церан дегнашна хазахетар деш, Бадр гӀазот царна дагадаийтархьама, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна дагаваийтархьама, АллахӀаца йолу юкъаметтиг церан чӀагӀъярхьама, церан ийманаш айдархьама. Иштта аьллера цо шен эскаре: «لا حول ولا قوة إلا بالله», дукха бахалаш аьлла. ГӀора а ма дац, я ницкъ ма бац АллахӀаций бен. Вайн толам хир ма бац, я вайн гӀо а хир ма дац, я вай тоьлар ма дац, АллахӀ вайн ницкъ белчий бен, АллахӀ вай чӀагӀдичий бен. Иштта и дешнаш баха аьллера цо бусулба нахе, шайн меттанел а хьалха шайн дегнашца. Иштта чӀогӀа хилла бусулба нехан АллахӀаца йолу юкъаметтиг, АллахӀаца долу ийман чӀогӀа хилла церан. Цундела бусулба наха Къадисия тӀамехьа толам а баьккхина. Амма толам хир бацара царна, бусулба наха долу бахьанаш лело ма-деза ца лелийнехьара. АллахӀа леладе аьлла долу, кхидолуш долу бахьанаш цара ца лелийнехьара, кхидолуш долу бахьанаш цара тесна дитинехьара, толам хир бацара царна. Бусулба наха лело ма-деззара бахьанаш лелийна дера АллахӀа толам белла царна. Бусулба нах Къадисия тӀамехь шаьш толам баьккхича, цунех тоам бина, Ӏад Ӏийна уьш, я кхидӀа персой махкашкахь тӀемаш дина цара. Оццул къаьхьа эшам шайна тӀебеанчул тӀаьхьа керстанех эскаро хӀун дина? Къадисия тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа хилла болу гӀарабаьлла болу тӀом муьлхарг бу, и шадерг а тӀаьхьа тӀейогӀуш йолу мажлисашкахь дуьйцур ду вай. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.